So technically this woman, she keep destroying every home in North America. Nyaŋut Gatdet. Ŋäc Mɔlen ɛ ŋuɔ̱t ɛ lom mi cawdɛ mɛn tɛ. Mɔlen ɛ kuci lɛ luäk kä North America. Does she know you still sleeping with her husband? Yes. Wayɛ na cany ma gua tɔc kä diɛ. Lot yɛ kɔŋ, lot yɛ rɔɔdun ɛ. Kɔn tämɛ cawdu. Lar i̱ thuɔ̱k Kɔŋ Pal thilɛ mi guenyɛ. Puɔ̱ny luaŋ a luaŋ a luaŋ a luaŋ mi tëëkɛ mur, tëëkɛ mur dee Kɔŋ Pal curi ro̱ŋ ro̱ŋ thi̱n. Right now ti lätdɛ kä Ethiopia. Cawdu ciɛ wut, lar ji̱ thuɔ̱k. Ciɛ wut kä ciɛ ji̱n, ciɛ puɔ̱nydu la ji̱n. You yourself. Ciɛ ji̱n, ciɛ ji̱n, cawdu ciɛ wut kä ciɛ ji̱n ciɛ, both of you are useless as you come and go. Uselessness. Very interesting. Really interesting. Uselessness to the max. Like, both of you are useless as fuck. Okay? Gatdä mɛ wur yɛn kɔrɛ näk yɛn ɛmɔni. A walɛ ci bilɛ bɛ pɛl kɛ ɣöö jiöŋ ŋa̱t ɛ ɣöö i̱ bi näk a wal kä Uganda mɛ i̱ bi näk a wal. Bilɛ message du ba jɛ kä gat maar kä Uganda. Ci ro̱ŋ thi̱n. Yeah, a fly, sis, a fly. Puɔ̱ny fly kä mi tëëk mi ci Kɔŋ Pal murɛ nɛ dee cuɔth thi̱n. Period. So I have no time. Lot kɛ ro̱diɛn, like, they are very good together, actually. Ɛ yɛn i̱ lo̱k kä ta̱a̱diɛn kɛɛl ɛ nyɛ ŋut kɛnɛ Kɔaŋ. Riɛŋ ni ɣöö ci kɛn rɔ bä ben post because Kɔaŋ knows what happened. He knows what happened. Kɔaŋ will never post nyɛ ŋut. Never. First of all, ɣöö gɔal cuany kan kɛ yuɔr piny. Ɛ jɛn kuɛn ɛ di̱t ɛ pay lat kɛ 2020, 2022. Ti nɛy wi̱c ta̱a̱ wi̱c. Ɛ jɛn ɛ ruëëdɛ kɛ gatdä Royal Tiemɛ. Nyɛ ŋut kuɛndɛ pua̱t jɛ mi ciɛ pay bä däk. Kä ba pay bärɔw ni ɛ tɔ̱ni ta̱a̱ wi̱c. Kɛ mëë kukɛ lɛ jiɛɛn ɛ nɛ kɛnɛ cɛ mëë kukɛ lɛ luny, mëë ku luny kä disco bɛ kɔt. Ta̱a̱ wi̱c. Kuɛn mi cu da̱k kɛ ɣöö go̱rɛ cɔw. Within 2022 to 2024 ci nyɛ ŋut dhor diɔ̱k, dhor diɔ̱k kiɛ dhor bäkɛl. Cɛ dhɔr Heaven Gold diɛŋ cɛ däkä. Kɛnɛ Heaven cɛ däkä, cɛ destroy to the max. Cɛ ma gat kuɛ lat a ba lɛlɛ. Gat ci lan ni murɛ wi̱i̱ car yɛ kɛ cɛ kɛ thurbil. Lan ni murɛ wi̱i̱ car yɛ kɛ thurbil ɛn ɛ license mɛ go̱o̱rä because mi la ruacɛ kɛ proof ni. Nyɛ ŋut mi go̱o̱rä nɔ dee luäk kɛ destroy. Niɛ RRS kä US. Dee mi jiäk dee lat tɛk ɛ dɔŋ mɛn dee wä käm ni jɛ dee käp ni nɛ ŋän piɛth kä North America. I know every trick in the book, but ciɛ ŋän cɛy-tan like you. Jiök ciek. Bi dɔŋ kɛ leer wi̱i̱ car nyɛ ŋut. Cɛ Kɔŋ Pal cɛ i̱ bä mɛn poth ɛmɛ bi kɔn li̱wä. Because ŋäcɛ jɛ ta̱a̱ kɛ evidence ti bä poth. Ɛ ɣöö ca yɛ luɔm kɛ yɛ kɛɛl yɛn nyimuɔɔr. Ya kusumin. Jɛn ya ramin. Kusum. Hold on. I'm coming. Bilɛ ci jiö bäkɛ bä nɛy diaal bäkɛ kueth with that message. And save it, baby. My apology, please. My apology. I know you're gonna go and be mad at me. I know you'll be mad at me, but take a reason, take a reason to come here because ca live dä ca bi threat. I̱ kä bä biɛt. Go̱o̱rä ɣä bi ciɛ mari jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca live dä ca threat kiɛ kua live dä kua threat. Go̱o̱rä ɣä bi ciɛ mari jɛ ŋa̱c. So, oh yeah, pre pussy indeed. Her pre is pussy as, like, her pussy is pre as fuck. Lomɛ kɛ mɛ cɔw ma lendɛ. Thilɛ gat, thilɛ mi guenyɛ kä North America. Thilɛ mi guenyɛ ŋutdɛ at all, at all, at all. Thilɛ mi guenyɛ. You know what makes me very happy? Cɛ jiɛn from a real woman to a street light. Nyɛ ŋut is a street light. She's not even a street hoe. Kɛ hoe, ler lɛl kɛ la jiɛn bikɛ ɔ tɔ̱ cieŋ. Nyɛ ŋut ɛ ka̱rap ɛ wecär. Te ni jɛn wi̱i̱ cär. That's the beautiful part. Ɛ jɛn ɛ nhɔkä. Lot kɛ ro̱diɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔŋ kä Ethiopia ɛ street light. Nyɛ ŋut kä America ɛ street light. Kä ciek ɛ dɔŋ bi liɛl nyi ma rɔɔdɛ dɔɔpɔ ni. Ɛ wä kɛɛl kɛnɛ kɔŋ kä North America guamɛ. Yio̱k kä bikɛ pik ɛ bi like ɛ cän mi te ni kɛ nuk. Ji̱n ciek ɛ bi rɔɔdɛ dɔɔpɔ. Ɛ liɛpɛ ni ɣöö nyɛ ŋut a mal poth ɛ kɔŋ. A mal ɛ poth i̱ ɛ jɛn ciekdä. Bi rɔɔdɛ kap kɛ document kä thiäŋ ni America anyways. Bi nyɛ ŋut ɛ piɛk yio̱k kä diaal ɛ low kä North America nɔmɔni. Dee nyɛ ŋut luäŋ kɛ thuk kɛ ɣöö ciek kɔŋ. She have money. Ɛn ta̱a̱ kɛ proof, ta̱a̱ kɛ proof ɛ ɣöö jɛn da̱k dhɔrä mɔ. Okay. It is my blood money gura kɛ yio̱w ti cä li̱w kɛ Sweden. Dhol ɛ guic mɔ cɛ ŋä cam 4 point something million birr. Cɛ kɛ cam ɛ yio̱w ba jiɛc kä, ba jiɛc mi ɛn kɔkä 400,000 ti te wi̱c cɛ kɛ. Cä wee lɛ bä kɛ thuk cä jɛ kä 100 something. Ŋa̱t in cä jɛ kä 100,000 something ti wa lɛp thuk cuɛ lɛl kɛ. Like yio̱w dhɔaarä tin dee tɛth dhɔaarä dhɔaarä mɛ mɛ cɛ gak mɛ walɛ. Ciɛ kɔŋ palɛ ɛn a jäkä yio̱w block kɛni bɛ wä lom ni kɛ mɛn. Ɛŋa kɛn ɛ lomɔ tëë nyam yɛ ci cɔwdɛ li̱w ni nɛ kɛ tëë nyam yɛ ci cɔwdɛ li̱w ni nɛ kä ŋa̱t in kä ko̱r gua̱a̱th dee ni. Ɛ wëë kɛ mi lomɛ ciek ran wakɛ mi nööŋ kɛ puɔ̱ny cuaar ran wi̱c kuɔ̱ny kɛ jɛ wä ciek dee mi jiɛn ɛ wëë gat kɔŋ wëë ka̱m raar. Kɛ ti di̱t. Hello. Ɛnɛ rɔɔdä pal piny ɛmɛth kɛ pass ɛn ɛ document is somewhere here, but cɛn ɛ nɛn jɔɔjɛ document ceitan kä. Nyɛ ŋu ta̱a̱ kɛ jɛ mɛ travel document dɛ bɛ kulɛ ŋa̱c i̱ nyier ɛ nyier kɛ jɛ mɛ North America. Bɛ kulɛ ŋa̱c i̱ bɛ kulɛ ŋa̱c nyɛ a gura, I want to go there. I want to go there. I want to go there. Nya thiaŋ recording ɛ ca ba̱ny ɛn ken yɛ liŋä. Ma jiök ɛ ŋä bilɛ i̱ bi näk ɛn ken yɛ liŋ. Thank you, Peter. Thank you. Me myself ŋa̱c rɔɔdä. Mɛmɛ ci nɛy da̱k ɣɔ̱ŋ kɔaŋ pal. Thilɛ wut mi dee cieŋ mi dɔ̱ŋ a kɛk jɔɔdɛ ci nyi bol a go̱r wala ŋu. Me, I don't know how to cheat. Mi ta̱a̱ kä wut kɛ la dua̱rä thi̱n. La dua̱rä thi̱n ɛmɛni mi you decide to leave. Bä rɔ la go̱r cɔw because you leave. Nɛ you have to leave because kä rɛy ŋuan kɛ tin te wi̱i̱ tin te yiër. Ŋuan kɛ, so if you decide to leave, you will go. Ɛn cɛn a gɔ cɛn a gak kɛ na kɔr wuni. I don't fight over men. But ma koth kɛ na kɔr gatdä mɔni nyɛ ŋut gatdä dee koth every day. Okay, duŋ gatdä inäk a gatdä. Kä kɔŋ bä guic rɔɔdu ji̱n wut mi com, ji̱n wut mi jiɔk kɛ delete your son pictures. Guic rɔɔdu bä ji̱n wut mi com bä niɛn thi̱n bä. A ji̱n ɣöö a ji̱n low life mi thil brain mi like brain du ci Kuoth ɛ replace kɛ ma la bä ra thar gatdu. You have no brain whatsoever. Ani nyɛ ŋut kɛ det. And let me focus kɛ finding this bitch documents. Kɛ ɣän nya thiaŋ la ruacä kɛ proof ni. Cɛn a ruacä baŋ. I don't just talk. I don't just talk. Let me look for it. I don't just talk. I have la ruacä with proofs. Gatdä mɛ go̱o̱r yɛn näk dämɔnɛ. Cia yɛ bi jek. Because you know what? Thilɛ mi jiääk mi cɛ lät kä, thilɛ mi jiääk mi cɛ lät kä, thilɛ mi jiääk yɛ lät kä ji̱ puɔ̱nydu ji̱n yɛ ŋuut. Ɛ ji̱n woc gua̱n tet kä dämɔ. Ji̱n cieŋ mu beny gaat can. Guic yɛ bä ti kɛ luɔt. Kɛ ɣöö kɛ dho̱r di ti kulɛ däk kä North America. Tuɔk guic yɛ kɛ riɛk däk. Ɛn ci nyaadɛ jay can ci ja thilɛ gua̱n. Ɛ? Ɛn ci riɛk däk ci jay can ci nyaadɛ ci gatdɛ like kɛɛdiɛn ci ja kä ja bä thil gua̱n. Ŋäthi jak gaat kä ja bikɛ thil gua̱n ikiɛn kä kɛ wun ti la wi̱i̱ a pɛli pɛn. Ci dho̱l ɛ cua li dho̱ŋ ŋa̱t ɛmɛ ciɛ naŋ dɔɔr kä Turkey. Cua luɔ̱cni jɔkɔ ti bitdɛ ti lɛ ciɛ mani. Ca wä la̱th ci dun da jiɛn cɛ dee luny kɛ ɣöö wun mi thuɔ̱k ciɛ kɔaŋ. Kɔaŋ a ci cɔwdu mi nan kui̱c ɛ buar. Mi ɛn kɔaŋ pal cɛ dee luny. Cɛ dee luny kä ŋa̱t i̱. Jɛn I'm going to kitchen to cook myself something. This guy. Ji̱n ram mi la cɔw nath ɛ yɛt 90 days kä ro̱ cikɛ bi thuk yɛn ɛ wut. Bi päl bi wut wä. Ɛ ji̱n ram mi cum. Nyakɛ dee dap ji̱ kɛ wi̱nith. Like, who give birth to you? Eh? Who give birth to you? Lar i̱ thuɔ̱k, ciëndu cäŋ ɛ bɛ ben puɔ̱nydu ji̱n yɛ ŋut gat dee, ciëndu. Ciëndu cäŋ ɛ bɛ pɛɛni nɛnɛ. Cäŋ kuäär kä Kuɔth. Palä ɣöö ji̱n tɛ ɣöö ila Kuoth ɛ pal ni ciaŋ nyamɛ thilɛ Kuoth mi te liɛlu. Thilɛ Kuoth mi a liɛlu ɛ ku la kɛl. Teni gɔɔk, teni gaani liɛlu, gaani, pa̱ny gaani kɛ kɛ la wa. Ya puɔ̱nydu ɛ ku la mi ninɛ. Tëëk ram mi dee ci cɔw nath ɛ naŋ nu kɛ ɣöö i̱ jealousy, jealousy, jealousy jɛn te puɔ̱nydu. Ɛ? Dhor bä ŋuan ti ci däk kä North America ti ŋäc ji̱ kɛ ruk kɛn diaal. Ŋäc nɛy ruk kɔn diaal. What kind of life is this? Ɛ? Like, la dhor nath ɛ däk just to come bi dhɔran bi ɛ däk. Bi ɛ yuɔr piny. Bi dhɔran bi ɛ däk. Bi cɔwdɛ wä yuɔr piny. Bi dhɔran bi ɛ däk. Ɛn kɔaŋ pal mɛ ci ku luɔ̱c kä Ethiopia. Ɛ? Mɛn ciɛ ku luɔc, mɛn ciɛ ku luɔc. So, technically, Nyanchia, don't kill me, sis. My cousin, I mean it, I'm telling you. Nyɛ nyiɛɛdi, nyɛ nyiɛɛdi lar i̱ thuɔk, ji̱n nyɛ nyimar. Ɛ ji̱n nyɛ nyimar. Ɛn mëëdan, piɛth dhɔr pastor, Pastor Lual Lök. Jɛn ɛ piɛth thi̱n. So, ji̱n nyɛ nyimar, we are family. Thin ɛ kɛɛl guamɛ kɔn ɛ kɛt, maybe you don't know me, mëë kä Kenya, but I was too young when we were in Kenya. I was a little young. Maybe that's why you cannot remember me. But I remember Nyakim. La nɛ ŋar kɛɛl nɛ kɔn ɛ Nyakim. Kä Ruiru. So, I know you guys, we're family. So, ɛ ji̱n nyɛ nyimar. So, thank you. So technically, thil i̱ luɔt at all rɛy mɛn. Ji̱n ci thil luɔt rɛy mɛn. Either kä North America wala Africa, thil i̱ luɔt mɛn jäli puɔ̱nydu ji̱n yio̱k. Mɛn ci ku nuɛt, ɛŋu nuɛt kɛ ji̱ mɔ? Ɛn ci jiɔk ni kɔŋ pala na jek ɛ dhok. I thought I told you. Cɛ rɛ mi ca poth ni. Guɛcɛ nyin cɛytan kä. Ci duɔ̱ɔ̱r ben kä bendɛ. Do you guys see? This is Nyaŋut Gatdet license. Ɛn cia nɛn ca gɔ̱r wi̱i̱dɛ limited. She's limited. Ciek du thilɛ document kä North America. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱t dee tu, ta̱a̱ kɛ travel document dee mi dee nyoth tu. I can do that. I don't mind. Bɛ kulɛ ŋa̱c nyier nyier kɛ jɛ mɛn diaal. Ɛ Nyaŋut Gatdet. Nyaŋut lo̱k ni ɣöö muɔc kɛ Jɛkɛriɛk, but wä gat kɛ mi koth kɛ puɔ̱ny nath. Te ni yɛn ɛ thot, thot, thot. Kɔɔth mi tɔt, kɔɔth mi di̱i̱t, kɔɔth mi, like, what is your problem? Lar i̱ thuɔ̱k. Ni ɛ cɔɔnyɛ bɛɛl i̱ ci dee naŋ ɔ very smart man. I like the fact that cɛ ci kɛn peace mɛk kɛnɛ ciekdɛ. Pa i̱ cɔɔnyɛ bɛɛl dee naŋ ni pan kä jɛ. Ci dhɔt nyɛ bɛɛl nyɔk ɔ däŋ. Nyɛ bɛɛl ci jɛn cɔɔn diɔ̱ɔ̱k diɛn di naŋ ɔ. Nyɛ bɛɛl ɛn ci naŋ wuni rɛw already. Ci naŋ riek da̱k. Ci naŋ gua̱n gal, gua̱n gan kɛ mɛn dɔ̱ŋ. Ɛ ji̱n i̱ pi̱i̱ kä this one. Cɛ dee lɛ nhɔki. Kä cɔwdɛ mɛ tekɛ kɛɛl ɛ very smart man. Gat ɛmɛ nyamɛ, gat kɛl ɛmɛ mɛ tekɛ nyɛ bɛɛlɛ kɛnɛ wut ɛmɛ kuɔ pal gua̱n. Ɛ kɛ ku te kɛɛl kɛnɛ gua̱n nyamɛ ji̱n ca i̱ ciɛn ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n already. Mɛn diaal mɛn puɔ̱ny ciek mi wiee kɛ ciötdu. Ɛ cäŋ thiec ni Kuoth jɛ ɣöö ba mi ciek kɛ ŋu ci Kuoth dee liŋ. Because ciek ɛ rɛw Kuoth. We are gods. We women are gods. Kɛ kɔn Kuoth puɔ̱ny kɔn kɔn mɛn kɛ kɔn no̱ŋ yiëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö bi yiëë bi yiëë ti kɔn kɛ deal kɛ Kuoth Nhial, ti kɔn kɛ deal kɛ Mother Earth, ti kɔn kɛ deal kɛ anything on the earth. We have a deal with them because we are the Mother Earth. Mother Earth, ɛŋu ruacɛ ji̱ kɛ English di wee bi ɛ liŋ thot. Kä kɔn mani dieth, man dieth ni kɛɛliw. Tëëkɛ deal kɛ earth, tëëkɛ deal kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Kɛ man dieth ni da̱ŋ di ti ci kulɛ pissed off. Kɛ man dieth ni da̱ŋ di ti ci dho̱rkiɛn däk. Kɛ man dieth ni da̱ŋ di. Who? Kɛ man dieth ni da̱ŋ di ti ci decided to hurt. Ɛ? Nyaŋut. Kɛ man dieth ni da̱ŋ di ti ci dho̱rkiɛn däk. Message ɛmɛ mi kɛn tha̱a̱ŋkun ɛ liŋ ɛ nɛn mëë ca ba̱ny, mëë ca ba̱ny ɛ jɛn dho̱l ɛmɛ mɛ go̱o̱r näk dämani. Bɛ nyɔk ni kɛ play for the last time. And kɔaŋ. Luäk ciɛ muɔɔri. Luäk dämuɔɔri bilɛ. Kä luäk ciɛ duni Nyaŋut. Ko la jathin. La ididɛ. Okay? La jathin. Gatdä nɛ mɛ mɛ go̱o̱r yɛn a puɔ̱ny ni ji̱n kɔaŋ ciɛ ni dee pɛl. Gatdä nɛ mɛ mi te mi tuɔɔk kä gatdä ciɛ ni dee pɛl. Dee inäŋ mɛ ciɛ muɔɔri. La ri thuɔɔk. Dee wä kä killing spree. I will go on killing spree. I'm the wrong woman. Okay. Please leave me on the link. What do you mean, Nyayangura? So thilɛ mi dee bä näk gatdä. Kä thilɛ mi dee bä näk gatdä. Ara mi ba̱ny kɛ ni gatdä piny. And I'm okay with that. Okay? Ciɛ jɛ gatdä mɛ ca ba̱ny piny kä ruadum. Huh? Time is up. It is up. So mɛn diaal te wi̱i̱ kɔɔrun. All the man diaal ni tin wi̱i̱ kɔɔrun. Puɔ̱nydɛ kɔaŋ ciɛ jɛ ɛn nhiam nhiam cɛ ruet. Kɔaŋ cɛ rɔ jek la nyier, la nyier ruet ɛ bɛ kɛ use, bɛ kɛ ba̱ny ɛn thɔŋ. Ciɛ ɛn nhiam nhiam cɛ ruet. Tɛ nhiam cɛ ruet mi lo̱k ni ɛ ciɛ jiök nhiam yal inyɛ ka̱t. Ɛ cuak bä. Kɔaŋ mɛ guic yɛ mɛ jɛlɛ ca curse. Thilɛ tëk. Cɛ nyɛ ka̱t lo̱k kɛnɛ gatdɛ kɛ lo̱k jiök kɛnɛ tap. Cäŋ cä wä muɔc nyɛ ka̱t kɛ yio̱w ni la jiön. Moc kɛ yio̱w kɛ ŋu, ɛŋu go̱r kɛn yio̱w kɛ jɛ mɔni ŋun kɛ yio̱w tɔ̱ni cakɛ wiak käm a gatdɛ. Puɔ̱nydɛ la ɣän kuäär la jiɛn kä dho̱l cɔal i̱ thibit bä yio̱w bä la tet kɛ thibit. Bä thibit yio̱w guärɛ naŋ kɛ yio̱w tini däman i̱ dho̱l cɔal i̱ thibit la jäl kɛ kɛl bä jiök no̱ŋ ni gat nyɛ ka̱t. Ma ta̱a̱ lɔny bi jiɛk ɔ. Ji̱n nya ciɛth dee yɛ pa dee yɛ cɛp. Dee yɛ cɛp, dee yɛ cɛp a ɣöö dee yɛ mɛn cɛp puɔ̱nyni ji̱n yɛ ŋut. Dee yɛ cɛp. Good. Ɛn ɛ ciɛ mari mi kui̱ yɛn mɛn bä kɛ a live. Mɛn bä kɛ a live jɛ nɛ. Ŋot la liɛlu na Kuoth bä liɛlu na kɛ wal kä Kampala na bi liw. Bi na kɛ bi liw bi nɛn la Kuoth na mur nyi mɔ ya thar cuɔ. Ɛn cia nɛn. Nɔmɔ däman. Puɔ̱nydɛ kɔaŋ. Jiök däman ɛ kä däman cɛ riet cɛ lar cɛ riet gɔaa cɛ lar kɔ cɛ jiök nɛnɛ. Cɛ jiök nɛnɛ ni ɛ kɔaŋ hɛ ni ɛ kɔaŋ ɛ tɛmɛ tiɛ kä ŋa̱t mɔni. Ni ɛ kɔaŋ ɛ tɛmɛ tiɛ kä Gambɛl mama guic i̱ ca yiɛn ɛ ɣöö ci nyɛ ŋut i̱ cɛ yio̱w jakä ci nɛy bɛ tueeth kɔaŋ ca bä käp inɛ kumɛ Gambɛl. Ɛn iŋi̱i̱c jɛ thilɛ ram la wä, thilɛ ram la wä kä Gambɛl, thilɛ ram la wä, thilɛ ram ci mec kɔaŋ mi dee loc kä Gambɛl ba loc ɛ kä Gambɛl because ci nyɛ ŋut cɛ yio̱w cɛ kɛ jak. Cɛ ci nɛy tueeth and then ci kɔaŋ cɛ wä kä Gambɛl. Ŋäcɛ luɔt ɛn kɔaŋ nɛy ti loc kä Gambɛl ɛ kɛ cikɛ tueeth kumɛ la tueeth kɛ. Ya kusumin ɛŋa lɛr yɛ la kuma tueth kɛ kuma lɛr ram kɛl thin. Ŋuɔni time dɛn kɔaŋ bɛ nyɔk kɛ play again. Ɛn ɣöö lar kɛ ɣöö baŋ näk bä dee bä näk a lɛŋu. For what? Oh, you didn't hear. I will make you hear it. Ŋot la liɛlu na Kuoth bä liɛlu na kɛ wal kä Kampala na bi liw. Bi na kɛ bi liw bi nɛn la Kuoth na mur nyi mɔ ya thar cuɔ. Ɛn cia liŋ. Nɔmɔni ɛ bilɛ ɛ gat guan ɛ kɔaŋ nyarɛ guan ɛ wee ci ben, I was waiting for you. Thank you Nyayo for coming. Ɛn cia liŋ ɛ boy thɔmɔni. So dho̱l ɛmɛni la jiɛcdɛ dan ciɛn thiɛp mi cɛ yɔ̱ɔ̱tdä kä jiök ɛna i̱ ca kɔn kueth, ca kɔn kueth inyibol i̱ ca kɔn kueth i̱ kueth ɛ ciɛn thiɛp kä TikTok. Ciɛn thiɛp kueth ɛmɛn dee kɛ kueth kɛ jɛ kɔ ciɛn thiɛp cuŋ kɛn jɔɔdä. Okay. Ciɛn thiɛp cuŋ kɛn jɔɔdä. Cuŋ kɛn jɔɔdä, they support me 100%. An kɔŋ cäŋ ɛ bɛ nyɛ ŋut poth ɛ thilɛ ran ciɛn thiɛp kɛl. Ran ciɛn thiɛp kɛl. Ran ciɛn thiɛp kɛl. Mi ŋäc ŋɔak. Ran ciɛn thiɛp kɛl. Bilɛ ŋa̱t di, bilɛ dee yɛ kui̱ dee bä nya Adith. Bilɛ ŋa̱t di, bilɛ gua̱n cuɛɛni. Cɔ nyɛ buɔ̱ny many tap. How can you not know him? Cɔ nyɛ buɔ̱ny many tap. Ɛ jɛ ruac inɔnɔni. Mɛ la ruac cɔl gua̱n cuɛɛni kä Facebook. Ɛ däman puɔ̱ny nɛ kɔaŋ. Ɛ gat ŋuɛn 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 ko̱r. Kɛ kɔaŋ pal i̱ tany ko̱r. Ɛ däman. That's his brother. So kuecä mɛn dee näŋä at all. I don't know why would someone say that I will be näk. Gua̱n nakä na thi right now ɛ Uganda. Gua̱n nakä na thi right now ɛ Uganda. Gua̱n nakä kuth guey thin as we speak, it's Uganda. Nya yaŋ gurɛ, I don't want to invite you. Gurɛ cɛn a gor, cɛn a gor bi wut tekɛ riɛk kɛ jɔk däkä na. Ɛ riɛk dä la gor ɔ ba thuk la ɛn. Ɛ jɛn cɛn a gor, ɛ jɛn cɛn a gor bi invite ɔ. Sorry, big sis. Ani a lɔcdu kɔc kɛ ŋä nyam a gɔaa. Cɛn a bi include nya yaŋ gurɛ, cɛn a gor, cɛn a gor bi ben tekä my problem. Problem dä, problem dä la gor ɔ ba thuk ŋän. Nya yaŋ. Nɔ na nyam a gɔaa. Gor ɔ problem dä ba thuk ŋän. So mi lar kɛ jɛ baŋä näk a ba̱ny kɛ ŋä voice mail i̱ bi tueth a bi liɛl li̱w kä Uganda amɛ. Cä mu lɛl mi tueth kɛ amɔ. What did I do? A ɣöö ŋän happy. Kiɛ ɣöö cä rɔɔdɛ jek someone that I'm happy with. A ɣöö ka li̱w tet kä kɔŋ. Kä gatdä mi tueth jɛ every day ɔ. Look at Elia. First of all, gatdä ɛ cuak. Gatdä ɛ cuak. Okay? Gatdä cɛ rɔɔdɛ tueth. Gatdä li̱w ni nyiman. Yeah. Gatdä li̱w ni nyiman. Kɛ cien kɛ puɔ̱ny nɛ kɔaŋ tëë lätdɛ kä Gambɛlɛ. Ɛ jɛ näk nyaadä mɔ. Okay? Ɛ jɛ näk nyaadä mɔ. So technically, I have no time. Okay, I have no time for someone telling me i̱ bi nɛy näk, i̱ bi nɛy lɛl nɛnɛ. A kɔaŋ mɛ tëë Gambɛlɛ mɔ i̱ ɣöö ci nɛy tueth. Ɛ i̱ thilɛ ŋu. Like who cares? Huh? Who cares? Nyayang, I don't know what you're saying, sis. So technically, there is no need kä ɣöö i̱ baŋ a näk. Ɛŋu näk ɛ mɔ? Like, why? Ɛn mi tɛk kɛ ɣöö näk a raan. Dee raan näk a mac kɛ cäŋ dɛr a bar ni jɛ. Dee raan näk kɛ cäŋ dɛr, like I will take a gun and just do click, click. I have no time for jujuni. I have no time for nonsense. Ɛn wi̱cdɛ cɛ lɔ̱ŋ. Tëë cä wä thi̱n kɛ 2 years. Tëë cä wä thi̱n kɛ 2 years cikɛ ro̱ŋ. It's enough. Okay? Mi ta̱a̱ dhɔrɛ mɛ rɔm ɛn gaatkä. I don't need no headache from anybody. Thilɛ headache mi go̱o̱rä. Kä gatdɛ ɛmɛ. Ram a bi ɣɔnɔ. Ɛmɛ cɛ ku nyan ɔ ca luäŋ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ŋän innocent. Because I'm innocent. Nyaga det. Ci naŋ ni cɔwdä. A jujudiɛn ɛ nothing. Cɛ bi lɛt kä. It won't. But nyin witchcraft a ti mi ci biɛt kɛ kɛ. They will think they're working. I have to come and tell my family. Matter of fact, ɛn voice mail ɛmɛ kä jɛ bilɛ bä jɛ kä gan mar kä ŋa̱di, bä jɛ kä gan mar kä Uganda. Ko dhɔra kɛ liw ja kä Uganda. Thank you, Lam Juagura. Thank you. Thank you, Icon. Thank you. I know you guys stand behind me, and thank you. Thank you so much. I know yɛn dial cuŋ yɛn jɔɔdä. I'm so grateful, Icon Lam Juag. I'm very grateful. You always la ruac kɛ ŋäni ciaŋ. A jɛn ji̱ ram kɛl mi la ŋa com alɔŋ. So thank you. Ji̱n yɛn ɛ ciɛn thiɛp ti kɔŋ. Kɛn yɛn ɛmɛ pɛl kɔ yɔt yɛn ɛ kä all of you. Kiɛ la raan a guil kɛ text message. Like all of you, la yɛn gatdä la yɛn a share. Kɔ ŋäc yɛn ɛmɛn ca lɛt kä ŋäc it's wrong. But mɛ yic wi̱dɛ mɛn dee näŋä kɛ walɛ lɛ ŋu, what did I do? Yeah. Even tɛkɛ mi ci tuɔɔk yesterday. Mëë ci man cuarɛ ni nya jimɛ cɛ profile cɛ gɛr kɛ kɔaŋ. Ɛnɔ. Mɛ cɛ gɛr kɛ kɔaŋ, mɛ cɛ gɛr kɛ kɔaŋ ni nyawak cu na kueth kä ŋa̱t däŋ. Don't do that. Ɛn ko̱rä lɛ ɛn a go̱r ba tɛrɛ ɣän. I know cuŋä kɛ a kɛl from the very beginning. A ji̱n nyi maar mi gua, ji̱n nyi maar mi di luɔth a ji̱, but no. Cu na kueth. Don't do that. Okay? So ɛn go̱r a kueth a bä thuk a ɣän. Nobody should involve. Nobody. A cäŋ cuŋ ran kɛ a kɛl cɛn a go̱r tɛ ram bi kueth. I don't want. First of all, thilɛ mi jiäk mi cä lät kä like kä ciɛn thiɛp, mɛn dee bilɛ ciɛn thiɛp bi mobilize. Okay. Tëëkɛ mi tuɔɔk pan, tëë nyiɛŋ mi ci picture cɛ gɛr kɛ picture kɔŋ. Mɛ ci nyɛ ŋut ɔ find out ɔ. Cɛ nyaŋ tɔɔt mɛ cɛ yɔt kä. Ci kɔaŋ puɔn kan cɛ nyɛ ŋut cɛ lath kä lany. Ci kɔ ruac kɛ da̱a̱n diɔ̱k. Mɛ ci riɛk kun ku thuŋ tuɔɔk ɔ kä cäŋ ni ɛn 3 month kɛn yɛn ŋɛ ni thuk. And then i̱ nyɛ ŋut cɛ kɔaŋ wa attack. Ci kɔaŋ jiɛn ɛ nyam ɛ yɛ bɛ lath kä lany. Kɔ ŋɛɛ jɛ ci ciekdɛ. Ɛ nyiman. Kɔaŋ lar ji̱ thoŋ yɛ ŋut gat dit. Kɔaŋ pal can never. Cɛ i̱ bä mɛ tuɔɔm kɛ cieŋ mi cɛ lom mi nɛ cɛ culɛ cuɔt thi̱n. Never. Tuumä ji̱ kɛ nyamɛ kɛ ŋɛɛ jɛ nyamɛ ciɛ thibit. Ɛ jɛn ɛ tuumä ji̱ kɛ jɛ. Tuumä ji̱ yɛn ɛ nyamɛ kɛ nyamɛ ŋɛɛ jɛ ciɛ. Ma gɔaa pɛ thiaŋ ŋɛɛ jɛ ciɛ SB, ciɛ thibit in cɔwdä. Ɛ thibit mi dɔŋ, not my thibit, no. Ɛ thibit mi dɔŋ. Kɛ ŋɛɛ jɛ ciɛ thibit. Ɛ ciɛ däman. Okay. So ɛ jɛn wɛyɛ tuɔm, ɛ jɛn wɛyɛ tuɔm kɛ jɛ mɔ. Kɔŋ pal cɛ idɛ mɛ tuɔm ɛn ɛ cieŋ mi cɛ lom. Mɛ gɔaa pɛ thiaŋ ɔ. Jiɔk ni ɛ ji̱ tuumä yɛn ɛ nya gɔaa nyɛ kɔa. Mɛ gɔaa pɛ thiaŋ. Mɛ bɛ yɛ mɛ tuɔm. Kɛ ɣöö ka kɛɛl mɛn tɛmɛ as we speak ŋot kɛ kɛɛl. Ka kɛɛl kɛnɛ nya i̱ teŋ dee rik mɛ ruac kɔn mɛn tɛ. Mɛn kɛ ŋa̱c kɛn kɔaŋ mɛn in gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. I double dare you. A ji̱ mɛn a tuɔm kɛ kɛ bɛ. Mi wëë pakä ca bi wä kuɛn puɔ̱ny liɛl muɔɔr pa̱a̱n a liɛl lɛt ba ci thilɛ pä liɛl muɔɔr thia̱kɛ puɔ̱ny liɛl kuɔth a ŋääthi mi wëë pak ci nyi di jɛ tɛy raar. Mɛn wä thi̱n. Mɛn wä thi̱n kɔŋ pal cɛ i̱ dee mi tuɔɔm kɛ cieŋ mi ti kɛn kɛɛl inɛnɛ kɛ mɛn kɛ ta̱a̱ Gambɛla ŋa̱cɛ kɛn yɛn gua̱a̱r mi nyuɔ̱r thi̱n. Mɛn wä nyiŋ wi̱i̱ kɛ tɔ̱ɔ̱c pan mɛn wä nyiŋ kɛn diaal nɔŋ kɛ ŋa̱c kɔn nɛ diaal cuŋ kɛn ŋa̱c kɛɛl kä Gambɛla. Nɛy diaal cuŋ kɛn kä ci na puɔc ɛlɔ̱ŋ nyɛ ŋut gat det guɔrɛ, please, I beg. Eh, I beg. I beg. Ji̱nä mi ci raan mi ci cɔw yɛt a ciɛ yɛt cɔw nath cu ka yɛt di kä bi kɔ pal pɛn. Cɔwdu dual jɛ lo̱ŋ kä Ethiopia duŋ ɛn ji̱n. Dee liatdu dee yɛ moc kɛ bi̱i̱ dee yɛ ruk very well, dee yɛ ruk a gua̱a̱r like dee yɛ ruk very well. Dee yɛ ruk very well, dee yɛ kɔaŋ woc kä Ethiopia. Dee yɛ naŋ kä Dubai, dee yɛ naŋ anywhere. Naŋ advice dee nyam a gɔaa. Take my advice. Wocɛ kä Ethiopia kɛ ɣöö dual kɛ jɛ mɛ nyɔk wi̱cni nath. La nyɔk kä raar kɛ wi̱i̱ ran nɛ dual ɛ kɔaŋ mɛ jälɛ kä Gambɛlɛ. Nyɔk puɔ̱ny nyɔk kä la Kenya raar bɛ kɔaŋ bɛ guŋni. Nyɔk la rɔɔda taarɛ wi̱i̱ ran ɛ bä rɔ taarɛ bɛ tet kɛ bɛ kɛ pat ɛ wee ca liɛŋ kɛ nikɛ. Cɔwdu dual kɛ jɛ kä Ethiopia. Kɔ ciɛ wä pal pɛn. Cɛ luny wi̱c. So cɔwdu dual kɛ jɛ lo̱ŋ duŋ ɛn ji̱n na take my advice. Naŋɛ wocɛ wi̱c. Mi ci Nairobi, but kuay li kui̱c mi ci Nairobi ciɛ wä thɔl kä Nairobi thilɛ cieŋ mi thuɔ̱ŋ mi dee Nairobi thɔl kɛ Nairobi ɛ wum kɛnɛ thok kɛnɛ Ethiopia. Kuay li kui̱c mi. Kuay lɛ kui̱c mi bi rol kɔŋ tɔ bikɛ luäŋ rol ti naŋ mɛn diaal cɔw kiɛn thi̱n. Kuay lɛ kui̱c mi bikɛ luäŋ ko mëë ci cɔw du naŋ ni kä ŋa̱t cua wä luäŋ ni kɛ ti bit ɛ ti lɛ ciɛ mani ko wee tɔc dhɔr heaven gold diɛŋ ëë ci cɔw du kulɛ däk mëë ci kɛ däk kɛn ciekdɛ. Jɛn ɛ kula juic mi thɛ wɛl nɔmɔ jɛn ɛ yic wi̱c nath. Ɛ jɛn ɛ yic wi̱cda. Cɔw duun dee dual jɛ mɛ nyɔk wi̱cni nath ala wee puɔ̱ny nyɔk ni la keny kɛ raar bikɛ lɛɛny ɛ bikɛn kɔaŋ bɛ guic nyɔk la kɛn wi̱cdiɛn ɛ kɛp wi̱i̱ ran. Like this. Ci kɔaŋ pal luny jɔk kä pay jɛ lat cieŋ ɛ jɛ rɛ jɛ cieŋ mi thuɔ̱k mi bi ɛ woc wi̱c. Ɛŋu nɔmɔ gari? Mi ɛ luak mi wut bɛ wee gari ɛŋu nɔmɔ gari? Ɛŋu nɔmɔ? Why? Kɔŋ dal jɛ mɛ nyɔk pal jiök, jiök ci kɛn ɛ ku pal thi̱n. La jiök ɛ liɛc ni jɛ bi jiök ɛ rɛt piny. Ku nuɛɛr ku naath pɛl nɛy te naath. Ci naath thukiɛn guɔ ku ca go̱o̱ri bɛ rɔ näk. I love you too, Nyawok. I love you so much. I love you. So ci nuɛɛri jɛ pɛl ko ca bi lɛ lat, ca bi lɛ kueth ko dɔ̱ŋ dee rɔ näk ɛ gat nath ko cɛ luny wi̱c. Cɛ kɛ jiök ala yuat kɛ tup bɛ waŋ wä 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 bɛ wä yɔn cɛ wä. Bɛ wä luny jɔk. Bɛ nyuur gua̱m pa yɔt thi̱n ɛ jɛn ci tuɔɔk kä kɔŋ pal. Kɛlɛ bä la̱ri cu cɔw nath cu kä bi kɔ pal pɛn kä ba kä bɛ dɔl. Kɔŋ cä ŋot yɛn kɛɛl ɛn te puɔ̱nyni jɛn ko puɔ̱nyɛ ko guiy jɛ. Bɛ yi kulɛ päl idi. Kä thilɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ bi jek. I love you too, Flora. I love you. So kä thilɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ bi jek. Thilɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ bi jek. I'm the last good thing kä kɔŋ pa life. I'm the last, last good thing. Kɛ ɣän ya thia̱ŋ a jɛ rɔɔdä. I'm the last good thing. I was the first and the last good thing in his life. Mɛn kɛ na mɛn a puc. But ti na kɛ level i̱. Mɛn cɛ ku jiɛn from level 100 to zero wulet. Mi nɔnɔ. Ara bɛ kacu. Ɛŋu?